Ai vea amaga ko songa fua ya o ko se. I te fatalo fatu sa mo fa popongo ne te tala fo i me lo te tupu i nei i sa mo. Jala mo mo. Mo fa adiele nga fie fie ko msingo leo le ali ingo jo kael. Malato office mamadu. O le mele wo tupu nei sa mo. Wole misi la vase fa la ve tau ta avale lo fa pena on la ve ve to tonu si mato watu nu. O le mele wo tupu. O le mafuna la veta vale o le malama de me mule alu to tonu le mona wala o le me pa ela lu tonu le mona wala sa tanu fa atele lau ai disipito ile alu lau ta vale disipito ai tu disipito le wala e fa sa wai le si ta vale o le mera le watu puine sa mo e mafua mele la veve o ta vale o le mona e tanu ta vili ia fa fini tai to o isi ta manono o le mafua angalana wa ano i lau mafa fo de telefoni ai ngalo i lau ta vale la yandu o le mera le watu puine sa mo o le pau moli o lai tu a le fia la vea o le malatu ma susu pau moli o le ala leo tu sisila mai ai a fia susu pau moli ia ele fa ya kula fa se siko ke o susu pau moli o marila o me fa la vela pene tu puni sa mo a fatula ir fa le mai o tala fo mai ya o tawila vive tau vale o isi tangata fe mai tala fo mai a ola e valea ai a oti e ta lava o le tala fo mai a e ola ke valea ai a oki ke ka man fo tuanga na fo mai ma le officer man wa mano o tawi e tele na oita vale wale ele tanga ngola fasinga tama fala vela la vea tau ta vale o le mele tau ma tele o tau tamo faina faile le ni tau la ei o le mele ala vea ta vale mau atu e matu ai mau inga po nei la tanga ta au le le fia e matu ai piki le la failo fa pena ona pipi i mai laungo po nei ani tini au le marta mano au le fia ana la vea ta vale o no mane la fa mane di mula o mene wa buina o mena nga akede ngo wadu ka vale e faile le la utait wa le lole le la ver ka vale e mo kai ko mo ko na fa fu ko na fa au nga o le tala le office le singa malo fa mo muli tau foi fale le ni tau na e o le tala mena nga mo ko fa mai e mawai ngai pupu mana ka chai e kio ai la laf